Uy, layo mo ng konti, layo mo ng konti. Bilugin mo na ka, bilugin mo. Bilugin mo, agis mo na malayo. Malayo na ka. Yan. Sabay lang, yung tabi dito. Kapar. Katakbo. Yun. Dadaan mo. Dami oh. Dami, dito. Dami na kayo, lakbasa. Dadaan mo. Palugin mo. Ay, men, pulo. Ay, magmakarpatan kayo, dandan mo. Tumawag. Naku. Di karpen, sigurado na kayo. Umangat, dandan mo. Bilisan mo muna. Gil mo dito lang. Gil mo dito. Dami. Laki. May karpa kanina. May karpa. Yun, katas pa ata. Ang laki oh. Ano yan? Dami. Sakal. Bakit pa nakawala na kayo? Oh? Dami nakawala. Marami pa rin oh. Marami nakawala oh. Grabe. May karpa kanina, mas malaki yun eh. Tinakbo. Malaki punta oh. Grabe, malaki. Piling-pili ah. Grabe. Piling-pili eh. Laki. Yan, laki. Sambal. Lapad din laki. Grabe. Laki. Oh. Lagay natin. Laki. Ibang karpa yan, ang mahaba eh. Ito yung karpaus na sabi nila? Ang mahaba no? Mahaba oh. Oh, karpangos nga. Karpaus sabi nila? Oh. Okay. Diba? Lapad pa oh. Okay. Puro bilugan. Yung pinakamalaki oh. Balik natin yung maliit lakay. Balik natin. May malaki naman tayo nakuha. Saan talaga yun ah. Sumuot siguro sa batuan yung. Malaki. Lapad ito. Ito. Malaki oh. Lapad kan.